Namna mpendwa msikilizaji wa kipindi Mtazamo wa Wasanii. Bwana, leo tuko mu Golden Party. Nikikwambia lazima nifanye. Unaona? Sasa leo tuko na mtu mzima Oscar Deco. Ulikuwa msikia tu ku radio. Mais leo tuko naye hapa ku activité tu ya siku ya leo. Et sinon Oscar amjambo. Ajam sana. Unakaza? Journaliste, tuko bien journaliste. Kaza. Tunakaza kabisa. Mimi naona kicheko, make ikuse evenement ilipita gisi tulikuwa tunawazia mimi nadhani. Bon, mimi nacheka juu Mungu anasaidia evenement napita, hakuna probleme, hakuna shida. Kweli eh? Et peu importe situation tapita mimi napita kabisa. Evenement ilikuwa evenement gani kwanza? Bon, en fait, si tuko ba jeune entrepreneur, tuna œuvre mu management na kuorganiser ma événement culturel. Hii événement naweza sema ilikuwa préparé sur le plan ya kurudisha batu mumudi. Tunapenda turudishe jeunesse mumudi, ba comprendre kama malgré situation tulikuwa tunavivre, leo deja tunaweza fanya kila kitu yenye inawezekana de façon que jeune asababu magumu yetu tulipitia pandai miezi zilipita. Kabisa. Na relax team ndio mambo tuko tunaona hapa wote ama mlongeza wengine mu comité. Parce que mimi mko ba mingi sana. Oui, relax team inakuwa na equipe yake. Inakuwa ni groupe kabambi iko na comité ya 20 personnes. Na wale 20 personnes ndio bako natumika saa hii. Donc bengine banaweza ongezeka ni bafane sasa ba relax team. Mais tuko 20 personnes mwa hii equipe. Na sijue watu walikuwa na besoin banawe. Kunao nao ni ngapi? Kunawa haiko makuta ya mingi, ni juste $5 et $4. Ilikuwa $5 tukapunguza de façon que batu wa comprendre que tuko besoin tu ya kufa mude kwetu bien. Bora kabisa. Bwana, kwa siku ya leo hivi tuko na besoin tu yue. Est-ce que hii evenement itakuwa hii moya au itakuwa kumwaka itakuwa kila siku? Bon, relax team inakuwa na activités za mingi nafaka. Tunafanya ma concours interscolaire, ma concours de danse, ma barbecue, ma sortie. Sasa leo tulisema sisi tushe organiser bile biote. Donc leo tu organiser sasa party mkabambi de façon que iko tu mkade tu ya mood. Ba jeune ba comprendre que tuko bako tu mood na ni edition ya kwanza itaendelea ma edition zote panda maisha yote relax team kwa tumika. Kabisa. Na message ya mwisho kwa ba jeune. Ba jeune wale wa support siku ya leo. Bon, message ya mwisho naweza patia ba jeune. Donc ni kwa na support ma événement culturel. Donc bakwa ba mure ba culture. Puisque kama uko amure wa culture deja kuna bioneza fanya. Bon, culture aussi ni kazi. Kwetu shie ni kazi, ni management na tunapapatia bakwe na education ya bien. Tusiishie tu mu madoze tu mu mapombe, donc tu comprendre kama tuko mu entrepreneuria na jeune mwana entreprendre deja naweza fanya bien kesho maisha yake ni kusaidia maisha yake ya kesho. Sio na artiste wa mwa wenye walikuwa hapa hivi wataprester wala walikiangalia tu na. Bon, en fait, si tuko na ma collaboration tutengenezana na artiste depuis zamani. Donc relax team inakuwa na ile collaboration ya ba artiste, ba DJ, ba influencer, ba tiktoker, ba chantre, ba na fama influencer yote rezo zote. Alors ndio tukasema tuba inviter ni bandugu yetu na Mungu akasaidia wote bakafika hapa. Asante Oscar. Bwana kushukuru sana kusikia leo. Merci sana journaliste. Na asante sana. Tunashukuru sana. Ya okay.